Morago ga dingwaga di le 12 tse di masisi tsa go tsena sekolo mo pakeng ya COVID-19, barutwana ba matriki ba 2021 ba dirile bontle mo go neng go sa solofela gone. Se ke morago ga dikgwedi tse di fetang tse 3 tse di latlhegileng ntle le dikolo ka 2020. Go ya ka bathuto ya motheo, baithuti ba matriki ba 2021 ba fitlheletse dipholo tse di ka ba kgontshang go dira gerata, go begwa fa ile diperesente di le 20 tsa bao ba falotseng. Gauteng le KwaZulu-Natal ke diprovince tse di iponetseng go falola go le gontsi ga gerata. Ba ba falotseng ka diploma bone ba feta dikete di le 100. Bao ba falotseng ka dinaledi ba oketsegile go diperesente di le 19.3. Mo tiragatsong ya diprovince, Free State e kgonne go kakatlela maemo a yona a ntlha ka go bona phalolo ya diperesente di le 85.7. Le mororo Gauteng e wetse tlase ka peresente le nngwe, province e tsweletse go iponela maemo a bobedi. Western Cape e mo maemong a boraro ka diperesente di le 81.2. Province ya Northwest e bone maemo a bone ka diperesente di le 78.2 e leng tokafalo ya diperesente di le 2. Ka KwaZulu-Natal e mo maemong a botlhano ka diperesente di le 76.8 mme wetse tlase ka 0.8%. Mpumalanga e mo maemong a barataro ka diperesente di le 73.6. Eastern Cape e bone koketsego ya 4.9% le go bona phalolo ya 73%. Le mororo Northern Cape e le mo maemong a Robedi, province e nnile le tokafalo e gaisitseng ya diperesente di le 5.4, province eno iponetse diperesente di le 71.4. Limpopo e di goga kwa mogatleng morago ga go wela tlase go tswa go diperesente di le 70 ngwagola go di le 66.7 monongwaga. Barutwana ba matriki ba ka lata dipholo tsa bone kwa dikolong ka moso mo mesong.